mamatachu kani, chimara runa kani. Nana mamatachu kani, chimara runa kani. Nana mamatachu kani, chimara runa kani. Nana mamatachu kani, chimara runa kani. Cuida a mi familia. Y que ellos también. Y que ellos también. Te amen como yo. Te amen como yo. Ahora sí, estamos preparados para ir al cielo. ¡Eh! ¡Puestos de pie, niños! ¡Puestos de pie! ¡Vamos! ¡Va a hacer lo que hacen las niñas acá adelante! ¡Vamos! ¡Inténtenlo! ¿Y ustedes? Los que... ¡Ay, los que van a pasar sorpresas! Saltando subirá. ¡Vamos, niños! Y saltando y cantando subirá. Y saltando, y saltando, y saltando y cantando subirá. Y saltando, y cantando, y saltando y cantando subirá. Sube, sube, sube cielo. Jesús necesita niños buenos. Ahora que tú conoces la verdad, en el cielo hay gran felicidad. En otra dirección me estoy moviendo, nunca sabes si algo va a cambiar. El pecado llevas visto dentro, soy la misma, debo confesar. Dice, soy diferente, es evidente. ¿Cómo se besa con el Señor? La migración interna y externa. Kay llaqtamantapish migrashkankichik, internamente rishkankichik Guayaquilman, rishkankichik Quitoman, rishkakuna mayllaman, Lago Agrio rishkakuna, no sé, mayllaman rirkankichik. Ña, migración interna. Migración externa rishkakuna Estados Unidos, rishkakuna España, chashashina externa. Kay migración externa afectashkami la comunión, la hermandad, la espiritualidad. Entonces, imata tukushka la interculturalidad, shuktik culturakunawan, la cultura transportada. Chaywanka ashtawankarin paykunapuk costumbres, paykunapuk vicio, paykunapuk kawsayta hapishkanchik. Ñukanchik Diospaj shimita apanapak randi, ñukanchik potencialidad, espiritualidad, ñukanchikpak valores, ñukanchikpak principiosta apanapak randi, manteninapak randika, ashtawankarin paykunawan chapurishpa urmarishkakuna, urmarishkakuna, jovenkuna, runakuna, jovenkuna, chaypi kawsashpaka. Son 5 reglas para que vivas como buen cristiano. Biblia, oración, compañerismo, evangelismo y finalmente la obediencia. Kazush kawsay. Kazush kawsay kanpak kawsaypi. Si chayta rurash kawsanki, Taytamito kanta bendicianka y bendición kawsanki wawqipani. Amén, hermanos. Chayllata ruray, chayllata warmiku, chayllata. Bibliata rizay, Tayta Amituta mañay, cultituman puri, kanpak kawsay testimonio rikuchi, kasush kawsay. Ña, chayta ruray. Chayta rurash kawsay, paniku. Y alli crikmi kanki, Dios munashka shinami kawsanki. Testimoniota rikuchi. Gentekunaka yallika testimoniomantami crin tukunka, kan alli kawsakpi. Maypika ñukunchikmi mana alli kawsanchik, ari mana wawas. Ñukunchikmi kanchik mal testimonio. Confiere el presente certificado por ser reconocido como discípulo de la Iglesia y por su capacitación teológica bíblica en establecimientos educativos cristianos. Amolapos Luquis, 8 de agosto del año 2011. Firma doctor Pedro Valdés, pastor de la Iglesia, hermano Pedro Valdés Tiopul, presidente, licenciado Alfonso Valdés, secretario. Shinami kan kay certificadito. Bendiga a sus familias. Y hoy quiero, Señor, que tú levantes en estos varones, en estas mujeres, una obra grande, un trabajo grande, un ministerio grande. Gracias por la iglesia Achipacha. Gracias por su pastor. Gracias por los hermanos discípulos que están listos y prestos para la batalla, Señor. Hombres que han ofrendado, hombres que han decidido, hombres que han puesto dispuesto contigo, Señor. No importa lo que digan, no importa lo que hagan, no importa lo que venga, sino que quiere, Señor, hacer las cosas y hablar menos, Señor.